Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan saya Zulfan Amrin Al-Haq. Beberapa waktu yang lalu saya ada nge-sharekan tentang kelakar dalam pantun Melayu, tapi saya belum sempat cerita apa itu. Jadi saya cuma nak sampaikan sekilas saja kan. Apa itu bukan mungkin tak semua orang tahu bahawa di dalam kelakar pantun Melayu itu nilai moral yang nak disampaikan di sana. Jadi orang Melayu itu kalau menyampaikan sesuatu itu dengan pantun, ya, pantun dalam kelucuan pantun, dalam jenakanya pantun tu ada pesan-pesan moral yang nak disampaikan. Jadi sehingga orang yang mendengar dia tetap bahagia dan dia dapat meresapi apa yang disampaikan dan tidak sampai membuat orang tersinggung. Begitulah luhurnya nilai budaya Melayu itu, terutama yang tertuang dalam pantun. Dan saya Zulfan Amrin Al-Haq cuma detail saya membahas itu. Saya nak lebih pakarnya, banyak yang pakar-pakarnya yang bisa membahas, yang bisa menguliti macam orang yang beli sapi pula ya, menguliti. Iya, betapa nilai-nilai pantun itu sangat bagus, apalagi diterapkan di dalam dunia pendidikan kan. Itu saja ya. Sekarang kita lanjutkan pantun kelakar yang berikutnya. Baik, kelakar dalam pantun Melayu sekali ini saya nak bacakan juga masih dalam buku Allahyarham Penas Effendi kan, tentang diri manusia. Masih ada untungnya mengait ketam, ketam dimasak rasanya sedap. Ada untungnya berkulit hitam, hitam tak nampak di dalam gelap. Jadi orang hitam jangan risau, walaupun listrik dan energi kita tetap eksis. Hidup hitam. Kemudian ini 7 pondok 7 teratak, buah nanas dimakan lalat. Sungguh elok kepala botak, kena panas berkilat-kilat. Ini ya, kawan-kawan yang botak yang dah mulai sulah, jangan khawatir. Ini ada hikmahnya. Orang kepala botak, kepala sulah tu, dia kena cahaya matahari berkilat-kilat. Jadi orang senang menanduk. Oh, itu situ. Oh, itu si Fulan. Gitu, ya tak? Kemudian 7 takut 7 terbelah, takut bagai tandan mumbang. Sungguh elok kepala sulah, bentuk bagai bulan mengambang. Ini dia ini kan. Ini biasa sangat dicari-cari ni bulan mengambang ni. Jadi orang sulah ni betul sangat dicari-cari. Sebulan purnama, dia dicari dah ni. Lagi ya, 7 langkah terbangnya nyamuk, dia halau hujan pindah melayang. Sungguh gagah orang yang gemuk, kalau melangkah rumah bergoyang. Ini untuk orang yang gemuk ya. Jadi semuanya indah ya tak? Terbang nyamuk menyusul batang, semut menggigit terasa sakit. Orang gemuk tidur terlentang, perut buncit bagaikan bukit. Itu dia. Bagai bukit pula perut awak, perut buncit lah. Aduh mak, tapi batang lurus pemagar kandang, tembak dimakan api penyalai. Orang kurus tidur terlentang, ditengok bagai papan selai. Ya ampun. Aduh, ya kan? Ada untung pengungkus ya, tapi salah-salah terpijak kata orang papan dua kan. Kata orang lantai rupanya put kawan. La ilaha illallah. Besarlah kawah orang mengukus, pinggan kecil baranya besar. Besarlah tuah orang nan kurus, badan kecil seleranya besar. Ini dah banyak bukti ni dah. Orangnya kecil tapi seleranya besar. Ini dah banyak buktinya. Kalau tak percaya, tengoklah di seputaran-seputaran. Saya tak berani cakap siapa orang ya. Tabuh di palu berketuk-ketuk, kalaulah hujan debuk berdebuk. Sungguh pemalu orang bungkuk,
Kalau berjalan merunduk-runduk. Dia juga ya. Betul juga, ya kan? Orang yang bongkok ni bukan main sopan. Depan cucu dia jalan pun dia merunduk-runduk. Inilah dia. Bulu betung ditebang rata, banyak tercampak dalam air. Sungguh beruntung orang buta, tidak nampak orang mencibir. Itu dia ya. Jadi kalau ada kira-kira ya, orang sebelah kita atau tetangga kita, ada kawan-kawan kita suka menyindir-nyindir, awak buat macam buta je lah, buat tak nampak je lah. Jadi kan tak sakit hati kita, tidak? Lepas saja dah, terserah lah orang nak mencibir ke, nak monyong ke, nak masuk kapal ke mulut dia, biarlah asak tu. Dia tu penat, dia berhenti seorang. Itu dia. Tembaklah musuh di dalam kota, tupai berjalan merayap-rayap. Bijaklah sungguh orang buta, pandai berjalan di dalam gelap. Pandai berjalan di dalam gelap, kata saya Syazul. Jadi orang buta pandai berjalan di dalam gelap. Dia. Buluh betung ditebang rubuh, tumbang ke bumi patah berderak. Sungguh beruntung orang yang lumpuh, ditantang berdiri awak merangkak. Ya juga tak? Jadi jangan kecil hati tak? Mereka berjalanlah tu. Mereka berjalan ke sampai. Aku merangkak pun sampai juga. Kata hebat orang merangkak tu. Mantap. Ambillah kacip di ambang pintu. Ni kacip ni kan dah payah mencari ni dah. Di bawah tingkap biawak melata. Moleklah nasib orang nan bisu. Di bawah bercakap, awak tertawa. Itulah kan. Orang bisu dia awak bercakap. Mana dia faham? Itu ketawa-tawa je dia. Tengoklah buah batang terung, batangnya tidak berbelah lagi. Eloklah tuah orang nan ompong, makan tak payah mengunyah lagi. Ini dia. Ya kan, ki kanan ni opor ki, opor kanan telan, opor ki, opor kanan telan. Tapi gigi ni harus kita jaga. Saudara, kalau kita tak jaga gigi ni, ya kan, asyik makan. Kalau makan nasi okey, opor ki, opor kanan. Kalau makan jambu biji, macam mana nak opor ki, nak opor kanan? Tercekik je ada. Itu tu betung berdekat-dekat, ayam berbunyi di bawah dapur. Sungguh beruntung orang peka, meriam berbunyi, awak tertidur. Ini juga ya. Ini khususnya untuk meriam je ya. Kalau bunyi azan, jangan tertidur. Kalau bunyi azan, tak lengah lagi, bangkitlah. Cepat ambil wuduk. Jika perlu mandi, pergi ke masjid, solat berjemaah. Ya, okey? Ini lagi. Banyak ni. Kemarin kawan saya komen, katanya sikit betul, kenapa tak dihabiskan, kenapa tak banyak sikit, panjang sikit. Ini saya panjangkan ya. Sungguh elok berkain samping pengikat keris pusaka. Pusaka ni. Sungguhlah elok orang yang sumbing membawa manisnya muka. Itu dia. Bersalah puntung gesek bergesek, nyalanya belum sampai sejengkal. Bersalah untung berhidung pesek, kalau mencium sampai ke pangkal. Allah berderup berterpang gitu deh. Jadi kalau orang pesek mencium pipi dulu sampai bawah hidung. Ada ya. La ilaha illallah. Kita ni bukan je menghina orang, cuma nak ketawa-ketawa, nak lucu-lucu je kan. Jadi tersinggung. Kalau tersinggung berarti hidung ni ke pesek tu. Allahuakbar. Elok mengacik pinang berkosek, jika dibelah ujung tak patah. Elok nasib berhidung pesek, jika hujan hidung tak basah. Jadi dibela ni. Itu pesek dibela. Kalau hujan hidung tu tak basah. Masalah apa? Masa tertutup, ada kelopak mata. Hidung dia, kelopak mata jadi payung hidung. Banyaklah buah berselang-seling, bertangkai panjang ujung-ujungan.
banyaklah tuah orang nan juling, pandai memandang serong-serongan. Ini dia ni, kata awak, dia ngenyek kawak, mandang kawak, rupanya dia dipandang orang sebelah. Kadang-kadang tu kemalu dia awak ni. Pandai siasat dia ni, politik ni. Jadi harusnya dia ni jadi intel gitu kan. Lain arah, lainnya dipandang. Kita lanjutkan ya. Buluh petung di tepi pondok, terbakar pohon tidak akan hangus. Sungguh beruntung berbini gemuk, lapar setahun tidaklah kurus. Ini juga ni mantap juga dia kan. Walaupun tak diberi makan kan, badannya tak yusut-yusut. Betung tumbuh di tepi gubuk, akarnya banyak bagai disulam. Beruntung sungguh berbini gemuk, tidur pun nyenyak bagai ditilam. Tak payah lagi ditilam. Eloknya menebang kayu resak, kayu ditebang dengan gergaji. Eloklah orang berlaki peka, diumpat orang disangka memuji. Jadi ini kalau orang peka ni biasanya baik sangka je ni. Walaupun dibaki amun orang, dia tetap merasa dia orang memuji dia. Kijang berjalan berlunta-lunta, tupai kencing di pintu sarang. Bujang berkawan dengan si dara, bagai kucing menunggu panggang. Ini harus hati-hati ni kan. Masalahnya pantan leper ni. Tupai kencing di pintu sarang, bibir melepuh dibawa menyingai. Bagai kucing menunggu panggang, liurnya jatuh menganak sungai. Iyalah, bibir melepuh dibawa menyingai, kera mengail di ujung dahan. Liur mengalir menganak sungai, mata berlendir sebesar lengan. Asyik melotak anak gadis, anak dara orang aja. Inilah. Perang putus menetak batu, campak parang tinggallah puting. Orang nan kurus membuka baju, nampaklah tulang dikejar anjing. Kata anjing tu, ini tulang sapi kan. Sejak orang pergi menebas, pebara tidak berani lagi. Sejak terpasang gigi emas, tertawa tidak berhenti lagi. Ayolah, ya kan, dia nak ngeding emas dia kan. Kalau awak tidak, gigi awak yang kuning. Selama tidak berperigi lagi, punai merbah meninggi hari. Selama tidak bergigi lagi, petai dikunyah pandai menari. Itulah makanya perlu menjaga gigi tu. Makan petai, kalau melari dalam mulut tak apa-apa. Tu dia meloncat pula keluar pinggan orang lain kan. Itu kacau. Sejak mendapat kuini muda, tidak berbau buah mempelam. Sejak mendapat bini nan muda, tak mau lagi keluar malam. Ini ya. Tapi apa namanya tu, alamatlah tak ada ronda di kampung tu. Selama mendapat pari di lubuk, tidak berguna ayam di rumah. Selama mendapat bini nan gemuk, tidak berguna tilam di rumah. Karena dapat tali berenda, tidak perlu ke pasar lagi. Karena mendapat bini janda, tidak perlu belajar lagi. Dah mahir nampak ya. Selama tembuk lantai kolik, habislah tiris tiang-tiangnya. Selama beruk pandai bersolek, habislah gadis di pinangnya. Ini. Jadi nampaknya ni banyak lagi pantun-pantun kelakar di apa namanya itu sastra lisan Melayu ni kan. Tapi sesungguhnya membaca beberapa pantun dalam buku kelakar dalam pantun Melayu karya Allahyarham Tun Nasir Effendi ini memang ada 100 buah pantunnya. Tapi tentulah apa
pantun-pantun yang saya bacakan tadi itu tidaklah dapat mencerminkan sikap hidup orang Melayu dalam berkelakar. Tapi contoh-contoh tadi sudah memberi petunjuk, ya kan, bahwa orang Melayu ni dia mempunyai cara tersendiri dalam menyampaikan aspirasinya kepada orang lain, ya kan. Tetapi mereka dapat mentertawakan orang lain, tetapi sekaligus mentertawakan dirinya sendiri. Jadi untuk iktibar juga untuk dirinya sendiri. Jadi itu sajalah mungkin yang dapat saya sampaikan pada kesempatan ini. Tentulah ada salah, ya nak kan, ada ucapan yang salah, ada mungkin pemahaman yang salah. Saya mohon maaf, sesungguhnya tujuannya hanya untuk berkelakar saja, ya kan. Dan mudah-mudahan channel ini bermanfaat untuk saudara semuanya. Kita hanya sekedar untuk berhiburan saja. Baik, terima kasih. Jangan lupa di subscribe, like and comment. Mudah-mudahan saya bisa nge-share yang lain-lain lagi, karena banyak sekali sastra di bumi Melayu ini yang dapat kita baca, yang dapat kita dengarkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali ke Julfan Aki Channel. Nanti subscribe ya, jangan tak subscribe. Subscribe kan sedekah. Ya, ingat tekan tombol subscribe. Assalamualaikum.